Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid akini seg Tizi Uzzu, anda i wen-id-nawi kra isallen icudden ɣer leqdic n la JSK, ɣer wayen d-iḍerrun diɣenni, neɣ ara d-iḍrun daki di temdint n Tizi Uzzu, akk d imekwan i tt-id-iqerben. Ad nebdu s la JSK, anda ad d-nini kan tebda stage-ines di tama, stage d amecṭuḥ n 4 ayyam, di tama n Tegzirt, anda akka tettwalim stade akini ara txeddem kra n les entraînements deg umkan, d tagnit i imezdaɣ n Tegzirt akken ad walin tarbaɛt akini n JSK deg umkan, ad twalin di lestad akini, imi yella wamek deg ubrid zemren ad walin ar daxel lestad la JSK tettunṭrini, c'est l'occasion ad tt-id-découvrin. Ihi, akkagi tebda la JSK s wudem unṣib, tebda aheggi-ines i wazal n 4 ayyam deg umkan akini di Tegzirt. Akka tettwalim tura dakini tteswira n kra ileɛɛaben n la JSK, anda rzan la plage, anda i tettwalim leɛben ciṭuḥ abalu dinna deg umkan akini. D tteswira i d-yessufeɣ service taywant n JSK, neɣ la cellule de communication n la JSK, tessufeɣ-itt-id, anda akka d-tban, yella lɣaci i d-yettferrijen rrif ileɛɛaben akini, deg umkan akini, di le sable, neɣ di ṛṛmel n la plage Tegzirt. Ihi, d ayen ara yesqerben ileɛɛaben ɣer wid i ten-iḥemmlen. Ad nɛeddit ar wayen nniḍen, ad nɛeddit ɣer kra isallen sya u sya, dakini di temdint n Tizi Uzzu, d imekwan i tt-id-yezzin. Ad nebdu s usmekti akini n wass agraɣlan n tutlayt n tmeṭṭut, ara d-yilin ass n 21 furar akkin 2019 deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Uzzu. D tagnit anda wid ara d-iheggin asmekti akini ad d-rren tajmilt i Lǧuher At Muḥemmed, i yettawin tamedyazt, i iḥekkun tiqsiḍin n zik, timucuha n zik. Nemlal-itt-id acḥal d abrid ula d nekkni, nesɛedda-tt-id di la chaîne akini-nneɣ Kabylie News Télévision. D tagnit anda tzemrem ula d kenwi ad truḥem ad d-tḥeḍrem leqdic akini ara d-yilin deg umkan. Tteswira-yakini d-tettwalim, d amkan anda wid yettarun tibratin, neɣ les écrivains publics n temdint n Tizi Uzzu, ussan-agi sɛan leqdic ameqqran. Leqdic ameqqran anda aṭas n wid iketben tibratin, ṭṭalaben izerfan-nsen, neɣ cetkayen, akk diɣenni d ussan-akini igi les retraités, ladɣa wid n Fransa, ttawḍent-ten-id tebratin, bac tibratin, les certificats de vie, ilaq ad tent-ɛemmren, bac akkenni ad kemmlen, ad d-ttaṭṭafen ipansyuten-nsen i d-ittruḥun di Fransa. Ula dagi Lezzayer, tura teqqel d lɛada diɣenni, la CNR tettceggiɛ tibratin i wid yesɛan la retraite, i la CNR, bac akkenni ad d-ɛemmren neɣ ad awin une fiche familiale, mkul aseggas ilaq ad tt-qeddmen bac akkenni ad kemmlen ad sen-id-ttaksen les retraites-nsen. Aseggas-akini sɛan ttiɛad aneggaru ass n 10 di yebrir akini, ilaq ad ssiwḍen ad awin les fiches familiales ɣer wemkan, ma ulac ad sen-ḥebsen les pensions-nsen, ma xedmen ccetkan mbeɛd ad azzlen d wamek ad kemmlen ad sen-d-xedmen les pensions-nsen ad ten-id-ceyyɛen. Ihi, akka tettwalim dagi yeqwa aṭas lɣaci i irezzun ar wemkan akini i d-izgan rrif la poste taqdimt n Tizi Wezzu, anda i ttɛemmiren lekwaɣeḍ, llan les écrivains publics deg wemkan-agi aṭas yid-sen, u akken ur qḍiɛen ara, aṭas i ṭṭalaben, i ikettben, i yettarun, i yecetkayen, kul yiwen d lḥeqq-is, kul yiwen ad t-iɛin Rebbi. Ad nɛeddit ɣer tteswira-agi. Tteswira-agi tessemmal-d abraḥ neɣ le jardin public i d-yezgan di, mazal ur d-tuli ara tteswira waqila, surfet-iyi. Neɣ tebluki. Voilà, tteswira-yakini bɣiɣ ad wen-id-ssekneɣ d amkan, d restaurant Gargotier, acḥal-agi yexdem, malheureusement, ad yeɣleq, yebda iɣelleq, d amkan anda aṭas n wid i d-yettɛeddayen i temdint n Tizi Wezzu, ladɣa deg yiḍ, d amkan anda zemren ad steɛfun ciṭuḥ, u ad ččen kra n lmakla. Malheureusement, atan ad yeɣleq, imi iban belli ad yeɣleq, u neẓra, yeɛni, niqal yeɛmer mliḥ, aṭas n les services i d-yettak. Malheureusement, ad yeɣleq, voilà, i centre-ville, yezga-d d amkan i d-yezgan daxel ujardin umi qqaren 17 octobre. Tteswira-yakini, tteswira ur yessefraḥen ara, ɛla kulli ḥal, d amkan anda ttḍeggiren aṭas imdanen rrṣaḍ-nsen di la Nouvelle Ville, deg ubrid yettawin gar lǧameɛ ama d tama la salle Taẓrut, amer d lebɣi imḍebbren i teɛna temsalt ad kksen lewsex-akini, ur ilaq ara ad d-yili daxel i tlemmast n temdint, gar lbaṭimat, d ayen ur yecbiḥen ara i temdint n Tizi Wezzu, amer lebɣi ad kksen s lɛejlan. Takini, c'est une offre d'emploi. Tulawin i yebɣan ad fetlent seksu, ad ttwaxellaṣent, yeffeɣ-d l'annonce akini deg leḥyuḍ n temdint n Tizi Wezzu, anda i d-qqaren ilaq win yebɣan, tin yebɣan ad teftel seksu, atan yella win ara tent-yesxedmen, ad tessiwel kan ar numru-yakini, 0554 20 41 57, anda imi d tagnit, tezmer ad teftel ahat deg uxxam, wa ad tezzenz seksu, ad tezzenz, ad texdem, ad teqdec, wa tettwaxelleṣ. Attan ihi wuṭṭun ar ɣur-wen, ar ɣur-kent, ma tebɣamt ad as-tfetlemt seksu. Tura ad nuɣal ar yidles, ad d-nini kan ameddakel-nneɣ, aḥbib-nneɣ, Yidir Bellali, anaẓur ameqqran, yessufeɣ-d yiwen n sslam, neɣ yiwet tmedyazt s lmusiqa, le slam, d tamedyazt s lmusiqa, yiwet tmedyazt s lmusiqa ḥlawen aṭas, yeffeɣ-d l'album akini, nesteqsa-t-id iḍelli di tedwilt-nneɣ n Iswi n JSK, yellan iḍelli deg yiḍ, nqeṣṣer yid-s, tzemrem ad terzum ar Kabylie News Télévision, ad twalim tadwilt akini, anda yessufeɣ-d ihi l'album akini, ma tebɣam ad t-id-taɣem, atan yettnuz dakini di temdint n Tizi Uzzu, ɣer wid iznuzuyen les albums i kul tama, voilà, tessufeɣ-it-id l'édition, la maison d'édition Massinissa. Dakini, nebɣa kan ad d-nini, yeffeɣ-d wulɣu-yakini di leḥyuḍ n temdint n Tizi Uzzu, aṭas n tdukliwin n wid yettawin lɣaci, neɣ les transports, aṭas n wid i yestenyan tdukliwin-akini, bac akkenni ad xedmen la grève ass n 24, 25 furar. Ihi, ḥadrut, ussan-agi 24 akked 25 furar, ilaq ad tḥadrem win yesɛan l'examen, win yesɛan aɣbel ad t-id-yefru ḥedd imekwan, ur ttkalay ara ɣef transport akkenni, axaṭer ad xedmen la grève. Ad nfak s l'annonce-akini, ad nfak s l'annonce-akini d-yeffɣen dagi di temdint n Tizi Uzzu, nufa-tt-id i lḥiḍ n temdint n Tizi Uzzu, d yiwen yebɣa ad yezzenz l'appartement-akini, F2, i d-yezgan i tama n les 40 logements, en face la case rurale n Tizi Uzzu. Win yebɣan ad yaɣ l'appartement-akini, ad yessiwel ar wuṭṭun-akini, 0779 05 18 54. Akka, bɣiɣ-awen-id ḥawceɣ-awen-id kra n inubar sya u sya. Uqbel kan ad nruḥ, bɣiɣ kan ad nfak s yiwen isali icudden ar la JSK, anda l'académie n la JSK attan tebda treṣṣi iman-is bac ad telḥu ar zdat. D acu kan, deg wawal i d-yewwi Mass Ɛli Fergani di Berbère Télévision, aṭas n wid ur t-iwufqen ara imi d-yeqqar belli l'académie-agi atan tebda leqdic-ines, tettazzal bac ad d-tawi, ad d-txeyyer dakini di lwilaya n Tizi Uzzu, azal n 25 ar 30 ileɛɛaben ifazen, neɣ les talents. Aṭas i s-yennan, i d-yerran i les forums, même nekkni nnan-aɣ-t-id, nnan-d ilaq ara la JSK, mačči kan Tizi Uzzu, ilaq ad teṭṭef diɣenni tamiwin nniḍen n tmurt n Leqbayel, dakini, ama di Bgayet, ama di Bwira, ama di Bumerdas, ama d anda nniḍen, llan les talents nniḍen, ilaq ad ten-id-tawi JSK, d takini i s ara yuxem. Nesla-yas i Mass Fergani, yenna-yas kan netta, c'est une première étape aseggas-akini, am ticki iɛejjel-iten lweqt, ar zdat, ar qabel, imahat ad ceɣlen d wayakini ar zdat. D waki s ara nfak, mazal ad nuɣal akkit ɣef temsal-akini, akked isallen icudden ar JSK, akked aki tamɛict-nneɣ dakini, neɣ tudert-nneɣ dakini di temdint n Tizi Uzzu. Qqimet connectés ar Kabylie News Télévision, d la chaîne-nwen, d la chaîne n medden merra, win yebɣan ad yekki deg-s, ad ɣ-id-yessiwel, ad d-yekki, wa ad t-id-nesɛeddi, ma win yesɛan tikti akkagi, ad d-yettaṣel yid-neɣ, ad t-id-nesɛeddi, wa ad s-nfek azal ilaqen. Tanemmirt-nwen, akkagi, ad ken-id-mliɣ i tegnatin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.